Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Humalin Lunes tubtob Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 2 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas, mayong gabi bilog nga kalibutan. Kamusta na kamotanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Sa mga viewers kag listeners, please like, share, and follow our Facebook page, Iloilo Newsline. Then, masubscribe ka mo kag turn on bell notification to be notified sa amon nga YouTube channel, Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa pagpangalagad humalin las 9 tubtob las 10 agod sa pagdala sa mga balita kag impormasyon. Please don't hesitate sa pag-comment, padala sang suggestions kag reactions sa Iloilo Newsline. Pwede man kamo makatext sa 0929-254-4135 0929-254-4135 for more information and clarifications. Sa mga kabataan, di na ka mo maglagaw kung gabi, tapos kung maglakat ka mo, please observe kid ang health protocols. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. I-check nato na yung pag-asa. Ibaluon ta, kumusta na ang sitwasyon sa nga panahon. Sa mga taga R5 da, no, Regional Police Community Relation, sa Police Regional Office number 6, kumusta na kamutanan? Mayo lang nga pagtanaw, mayo lang nga pagpamati. Isa-isahon naton nini karon ang mga listeners naton kag mga viewers. Sa diraman sa iban nga pungsod, salamat gid sa inyo nga pagtanaw kag pag-monitor diri sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga vendors, sa aton nga mga blue guards nga nagapulaw-pulaw, bantayin nyo gid mayo ang inyo nga mga posting, no? Hindi ka mo maghatag sang kumpiyansa. Kay budlay na nga maghatag ka mo sang kumpiyansa, basi malutsan ka mo. Sa aton nga mga kapulisan, bantay gid sang maayo, no? Kay basi nga butang man sa disgrasya ang peace and order situation sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Sa mga pumuluyo sa probinsya sa nga Guimaras, diraman sa mga pumuluyo sa probinsya sang Capiz, kumusta na kamutanan? Mayo lang nga pagtanaw, mayo lang nga pagpamati. Yara na sa atong nga linya, ang aton nga pag-asa, i-check naton. Naka-standby na sa subong nga matinion si Charlie Adipra. Iloilo Newsline, Weather Update. Mayong gabi. Ang sabi ito ba, mayong gabi, nakapikyan sa viewers sa mga Iloilo Newsline. Ano pinakaano sa kapsang panahon, pero lad na makasuktig sa 2021. Kasi nga po, nalina si Platan ang low pressure area, niwabalagan tabak sa panahon na available. Ay ara sa 60 kilometro na dapat ng nakatungbat sa Coron, Palawan. Ilan sa control system naman sa karon na consider line, nagapito sa eastern section sa Central kag Southern Luzon. Sa northeast sa Luzon sa eastern slope, nagapito sa Northern Luzon. Sa karon distance sa western, expect na natin sa ang isolated yung mga pagkunak. May natin ito makasarangan sa akin, madaling sa makasarangan dyan sa kadagasan. Naman sa atin dito na ito na suntag train, grado. Pinakawin isang pana, hindi ka seryoso. Sir, mangkot lang kita.
kumusta ang panahon sa buwas? Wala na sang tsansa nga may magsulod pa nga low pressure? Yes, sa karon na medyo malayo na ini ang low pressure area na sa bahay na ini sa Palawan area. Pag ang ating panahon buwas nga adlaw or improve na. Pag sa gihapon magluwas lang, may mga isolated na nga mga pagulan sa hapon ng gabi. Pero wala nakita sa mga widespread na mga pagulan na nasipatag sa karon. So wala na sa mga disturbances nga magaluntad sa aton nga par. So sa makluwas niya, sa karon sa bahay ng Palawan, wala nakita na nasipatan nga elevated disturbance sa atong Philippine area of responsibility. Okay. Mr. Charlie De Praser, madamo nga salamat sa tiniyon ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Iloilo Newsline Weather Update. Pasensya gid, medyo nagadula-dula signal ni partner Charlie Depra. Si Papaya upod sa kay mautod dya Gina. Mayong gabi lang dira. Mayo lang nga pagtanaw, mayo lang nga pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Kay una nga adlaw nga sa implementasyon sang rerouting sa Ongka Haro bangod sa pag-obra ni sa vehicular flyover. Ginpang takod ang mga girders para nga maobra na ni sang maayo ang flyover. Halin sa area sa Haro, sa Haro Ongka dira sa may Christ the King, pakadto na nato sa iya naman area sang Pavia. Pero ginutod lang anay hasta lang sa iskina, hasta lang daranay sa crossing. Kay amat-amaton lang, hindi manimo ni matingob mo, kay kung itingob mo mabutang salang-alang ang pagbiyahe sa mga di pasahero nga salakyan kag ang mga pribado nga salakyan. Mabudlay sila sa pag-agi. So ginamat-amat lang. So kabangdanan kaina aton na pakigangutan si Mr. J. Conlo, ang head sa Public Safety and Traffic Management Office. Parte na di kung ano ang iyang assessment. Yari si Mr. J. Conlo para sa kasayuran sa aton nga mga tagpalamati paagi sa Iloilo Newsline. So far, nami ang aton nga relating scheme tama kataway ang area sa Ongka naton. But ang nagsalo sini ang impact-ari subong sa may MacArthur Drive naton sa Haro kagakin din sa Las Takasud naton. So that is why nga gina-encourage kita mon ang mga private vehicles nga kung tani nga diri kita maagi sa may Old Railway Road, no? Tawhay ni siya, no? Marami ang diri sa may Ongka Pavia kag Ongka Iloilo City area naton. No? Sa likod Old Railway Road, diri lang ni siya dapat sa may adjacent sa atong Ongka flyover. One way ni siya pasulod sa syudad. Dapat dira sila mag-agi. Yes, dapat sila agi. Yes, sa mga PG natin nag-agi, nag-atot na mga private vehicles. Kasi subong doon nag-diverse na sa Haro area taka sa Makasgada. So dito sa Long Impact, mas matawag kung dili kita mag-agi sa aton old, no? Sa aton old scheme Japon. Galing instead nga labot sa yung pag-later mo dili sa Misiwan, no? Galing na sa Kabila. So kasi may flyover, Marayton. Kasi before sinabidalan, dira ka na Marayton, kaya sa tawag sa kadalan. Pagulot sa sila. But so far sa subong nga pag-obserbar mo, ano ang mga nakitaan mo abing problema nga dapat Tambay kay Sir Boyet Parton. Ang naton din may mga pipilalan sa mga senators pa pilalan dito naton kag higpagpatid naton siguro ang pag-disseminate ng information no kailangan pa medyo may mga tumutulong ko daw ang alig ka man din pang area nga pwede nila maagyan. Ila binigay ng mga private vehicles. So signages ang kulang bastante naman ang mga personnel sa PST mo nga gin-deploy. Yes, no, basta teatro personnel. Although may mga areas ito na kita kaya kailangan man natin taskingan kasi lutugan kita. No, pero may naman ang mga personal na kailangan dito natin. Okay. So nabatian si Mr. Jake Conlo, no? Amo tong assessment niya
ni Mr. J. Kunlo nga okay man kuno plastado man ang traffic, magluwas lang nga daw may nakitaan silang problema, mga signages ang kulang dito sa ginaplastar nila nga rerouting area. Atoy assessment sang taga PS team no? Kon team TRO ni sang una. Subong PS team ni Public Safety and Traffic Management Office, pagi sa ilang head nga si Mr. J. Kunlo. Yara sa atong linya ang presidente sa Iklahuda, Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association, Mr. Raimundo Boyet Parcon, para hibaluon naton kung ano man ang ilang assessment, ano ang ilang pagtanaw sa unang adlaw sang implementasyon sang traffic rerouting. Mr. Parcon, mayong gabi, live on the air kita sa Iloilo Newsline. Mayong gabi dyan, kasama yung gabi sa Iloilo Newsline. Sir, kumusta ang inyong assessment sa unang adlaw sa implementasyon sang traffic rerouting? So para kaina dyan no, sa aga, medyo na mag-uaton sila ng mga drivers no, kay ti bagong ila sila nga ruta, kagang ila sila ng mga reklamo, hindi sa traffic no, kundi sa ila sila diesel. Sila sila naging tugong sila nga salakyan kay isang nagligad, nagatugong sila sang 20 liters per day. Sa subong, nag-add sila sa 10 liters per day. Okay na no, 10 liters ang add nila, tungod na ti kalayo, tawag sila nga traffic kaina, kag kaina dyan ti malayo katama, kag ang ila sila dire nga namago sila, tungod na ang ila ruta, hindi nila ruta. Mayroong ibang nga mga drivers kina dyan nga nareklamo sa probinsya nato, no? Mayroong nga badyangan dyan nga rin sa supermarket kaina, kadua, katatlo, atras, kinang unit, dira sa may area sa San Isidro, halin ka sa taytay sa San Isidro, pag abot mo dito sa may pagkadto ka na sa dalan sa Nia Road, no? Katatlo nga ginatras ang sinasakyan tungod sa Calabao, no? Sa mga provincial jeepney naton nga nagatraverse sa sinadira nga area dyan. Kaina dyan, amo na ang ginalantaw naton kaina, nang wala pa sa iro nga nagareklamo tungod na sa kalayo, no? Sa ila sini nga ruta nga nag-late sila ng kaduan, na makadto sila sa probinsya, pagbalik, hindi siya kabalik pag hapon dyan, kitungod nga ti dinid sila katama dyan, no? Ano ganun nga, isa pagka dito siya dyan kaina, ang gwardya naton kaina dito nga mga area, kay ti alas 10 na kaina, wala pa siyang gwardya, pag nga aton sila mga signages, no? Nga signages nga din ka ma-left-turn, din ka ma-right turn, kag din ka ma-agi, no? Tawag naton nga dito, no? Nga mga signages. Amo na kinadyan nga mga nakam up naton nga mga problema, no? Kaya iti sang hapon ngayon, ginpangunitor naton kanina, sang hapon ngayon, so medyo manageable man natin sa topic dyan. Okay. So, uway man kamo sa may nakitaan nga mga major nga problems sa plastar nila nga mga rerouting areas? Dyan, so far, no, wala kainan, no, kay ti bago pa man lang taon natin, ini dyan, buwas, kag sa atong dyan taon, mga 1 week, ini, no, sige monitoring natin dyan, no, sa atong sila mga leaders dira sa ini nga area, kay ti, ang ibang sinidri, wala na to na into, no, mga na nga sila na to nga kaina, do may ara ang programa gid lang, kag atong sinidri nga mga pag-agin sa atong mga drivers nila, do medyo manageable, no, kay ti amon abla sa kaina, sa description naton ang ila reklamo, tungod sa kalayon, kag ibang sinidyan nag-untat biyahe kay ina, no, kay ti tungod na sila sa ila nga tripping, kay ti ang tripping nila 50% sila pasayro, ang ilang nakaon na sa ilang na konsumo sila nga salakyan, tama ka na ko, amo ganyan nga kayo nag-meeting na itong gina nga grupo na itong gira sa ka-ITG, sa ilang tabo na itong kayo na kasi na itong itawag sa mga i-sustainero ng aton tungkol sa serbisyo publiko sa itong nga pumulo, kag kung ano mga problema sa mga kapabaloon nyo ko kay
ang problema nato laging kay kung na mga kontak kita kung ano mga problema nato hindi nato makontak ang PST o head no sa kayo Mr. Daw Duterte, nabudlayan no? ka mo, abi, sa pagkontak para nga paghaboy na son sa mga problema nga maaksyonan nila. So dyan, kay mo kami na nga sa mga gusto natin kami na mag-hinunganon siya, ito natin by tomorrow na natawagan siya, no? Kaya pinanakakuan na tawagan natin sa liga digig na mga sinimana na hindi natin siya makontak. Tinintindihan natin nga tungkol sa kasakaon niya, pero dyan yung mga problema subong sa mga rurutong natin, kininamin din natin yung mag-istorya na kami kag mahaboy natin siya ang tanong nga problema like abi sa mga topic naton na wala dito nga adlaw ng gabot kada signages naton ang gusto naton dito butangan ano na dyan gusto naton na maka-communicate man sa aton head sa PSC mo dito man kung nga luntad yung problema dyan maka-istorya na kami leader to leader dyan kada gusto naton nga masolbar sa gilawan ng mga problema dyan. Okay. So, dapat makumplito anay ang mga signages kag maplastar ang mga traffic enforcers nga mo ang makagiya kung may aragin man abi nga daw nabudlayan sa sini nga ginhimo nga rerouting nga mo nambot mo ang balon na Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sakto na dyan, amo gina ang atong butang balon nga dapat gida assessment nato nga dapat gid nga may ara kita dira nga gwardiya, number 1 gwardiya naton sa pag-assist katon nga traffic dira. Ikaduha, ang signages naton dira kay dinareklamo sa neighbors naton na kung baguhanon ka lang niya, wala ka na inform, matalang ka dyan kay wala ka na inform. Magaling nga atong sinidri, nga nagtawag naton dyan kag wala kita sinidri nga nagatawag naton nga dina natin si Mr. G kung naton sinidri nga dapat mag-istorya na kung may kung problema, mga buhay naton siya kag kita dyan na masolusyonan ang mga problema dyan kay tinuhan minute pa ini ng taon natin pa ini buwas panilaga natin kung mapagid ang nagalunta dira ng mga problema sa dira ng mga area sa ginarot sa atin dyan. Dali lang sir, may pamangkot si Trixie. Trixie? Sir Boyd Parcon, waay man nagtalang-talang ang kaupod yung mga drivers? Kasi may ara nga nagtalang, may ara nga nagsubra, halin to sa CPO, diretso sila sa Sambag, no? Galing kay pag-abot dito, hindi sila makatawag sila, hindi sila dito makalusot, tungod yung pabalik sila sa iban nga topic. Ang iban sila dito nga, why ba na-inform, no? Dahil nyo sa iban nga na-inform naton, nga nag-liko sila after sa CPO, nag-iton sila dira sa San Isidro. Pero ara-ara, iya nga tayo, galing nga nagadiretso, tungod na wala sila nito. No, po, mayo man ni church na at least kaina nga daw sa buwas siguro wala na problema. Kaya nga itong sinidri na maplansa. wala. Ano dyan? Maplansa na. Maplansa na. Tungkol dyan atong ayo lang no, sa kayo Mr. Gicon no, nga dapat gid mo mag-kontakan kami anytime ara ako open na tong cellphone na dapat i-open mo man ang iyong cellphone no kaya anytime makakontak ito siya kung ganun tayo ang problema kaya ito hindi man tayo sinundan na makita mismo ang mag-solve sa problema dyan kundi itagi na to sa PST mo dyan. Okay. So mas mayo ini no dako ini nga development. So bantayan nato ni ang buwas ikaduha nga adlaw nga sang traffic rerouting kun ano gid man ang mag-clay nabo kabay pa nga na plastar na tanan sang taga PS team o kag team TRO Mr. Parcon. Sakto na dyan. Aton sinigili dapat magbingagay kami pagi sa aton sa bilang leaders and transport. Atong siguro na makontak natin siguro yun ang leader naman sa team mo. Ano ito man yung masolusyonan kung ang gigman ang magkuntag dyan ang mga problema kaya dyan na nga mga iligasyon na dira yung medyo tawag natin na influencer ang tao dira mo. Kaya naman yan na nadagi kita dyan nga gapangatig no? Nga mga singitan na hinahinay lang. Kaya naman nga hindi magpaigad no? Tungkol na daway siya ng kulbaan tungkol na driver na dyan. Amo nga atong sindirin ngayon natin sa number 1 PNP, ikaduwa atong nga mga barangay official, atong nga barangay tanod, ikatatlo natin nga mga 15 pero nga mag-deploy sa sinadirang area, ang ito mag-manyantadira ang pesa modera dyan. Okay. Mr. Parcon, madamo nga salamat sa tinion ginhatag nimo sa Iloilo Newsline. Mayong gabi sir. Salamat
Salamat sa inyo dyan, kadi salamat sa Iloilo Newsline. Ngayong gabi. Mayong gabi. Nabatian si Mr. Raimundo Boyet Barcon. So daw okay man kuno Why man nagsinala sa lato ang mga drivers sa kaina? Ang sa parte sa una nga adlaw sa implementasyon sa traffic rerouting. So mas mayo to nga may ara nga iban nga area kuno to nga magliko ka may traffic aid. Pero sa iban niya why sa traffic enforcers nga naka-standby. Dapat may ara na traffic enforcer nga mo ang magagiya sa mga drivers kung diin sila malusot, no? Nga hindi mahulan ang ila nga mga pasahero. Di blabe? Budlay mahulan pasahero Oo. nimo talang-talang ni guaya, no? Oo, get sakto. So, dapat amo nang himuon. May coordination. Ang mga drivers, ang ilang nga asosasyon sa head sang PSTMO. 23 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Mayong gabi lang sa inyo palihog tamyaw sa mga pamilya kag paryente ko dira sa Miagaw kag sa tanan nga taga Miagaw nga nagatan-aw kag nagapamati sa Iloilo Newsline from Toronto, Canada. Ede Morier. Oo. Basahin ka? From Maura Galvan. Good eve sa tanan. Hello, Mayong may gabi. Ay Juliana Bautista de Silos. Good evening, Iloilo Newsline. Mayong gabi. From Nemia Socular Marquielo. Marquiliero. Oo. Good evening, Philippines from South Korea. Hello. South Korea. Annyeonghaseyo. Mayong gabi. Meaning, good evening. Mayong gabi lang da names sa kag sa imo nga mga estudyante. Mayong gabi. Sa imo da nga bata kag sa kay partner mo, good evening. Mayong gabi man sa kay Sofia, no, Aguirre. Thank you so much sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Iban pa da, tamiya Oo, from Ante Marie, maayong gabi sa inyo sa tanan. From Harriet Alvarado, hello. From Kakay Manolita, Sibong Gagalan to sa Subong. Ano May yung gabi. scroll no? Di nang scroll? Oo, gani. Di nang gamiton ng mga scroll. Paano na mo ni scroll da? Liyog lang ko ba? Okay. Dira pa. From Ina, nice sambal niya. Kay Leslie London nyo. Good evening, Iloilo Newsline. Mayong gabi. Dira man sa siyudad sa Pasig, sa Alarba family. Thank you so much. Ario, kay Police Lieutenant Colonel Victorino Romanilios. Romanilios. Police Lieutenant Colonel Solis. Sir, arakal ang PCR. Kay Major Tolosa, Major Waburio. Wow. Major nakagali ma'am. Congrats. Sa kay PIMS Cathedralia, Police Senior Master Sergeant De Los Santos. Police Senior Staff Sergeant Delgado. Police Staff Sergeant Swilan. Police Staff Sergeant Camano. Staff Sergeant Kanagali. Police Staff Sergeant Kinisio. Kay Staff Sergeant Kinisio mano, regards sa inyo datanan. Police Corporal Estopado. Na-promoted ka naman ha. Police Corporal Fusin. Ay mata ni Colonel Fusin eh. Police Corporal Ong. Kag Police Corporal Sanchez. Regards sa kay mama mo da. Kay manang da. Mayo lang nga pagpamati sa taga San Miguel. Harap pa. Sino pa da? Kaya
turod ni baat mayong gabi kag belated happy birthday. Ano to? Kananay? Daw lain to na kwanta na play to ang birthday. Sige. Amuan Japon. Hindi. Daw hindi siya mag-play noy. Hindi gid siya eh. Galumpat sa noy. Ano angay na siya? Why na lang? So hindi na lang. Basta belated happy birthday da. Ay turod ni baat kag si Iban ba naga saulog sang ilang nga kaadlawan, happy birthday. Okay. Sino pa? Diraman sa Toronto, Canada sa mga danan ni Eddie Moriera. Mayang gabi lang da kay Edward Palencia sa Ciudad Sang Pasi. Good evening. Kay Hyver Oro sa Cavite. Kay Diding Cueva sa Cavite. Thank you so much. Ay Dona Bilya Talaban sa Gimaras. Diraman sa kay Major Bermejo, no? Chief of Police sang Jordan Gimaras. Mayo lang ang pagpamati kay sa pamilya Cartel, pamilya ni SB member Art Cartel sa Buenavista. Pamilya Galvez, ilabi na kay SB member Hernani Galvez. Ano to ang Jordanda? Dulom ba sa Gyapon? Lumpat noy. Bisan nga kan ikuan may galumpat siya. Okay, ara na. Mayo lang pagpamati man da kay Eric Binyas. Mga gusto mangita dota, pangitaan nyo da si Eric Binyas. Aras tubang lang da sang kano. Sang Robinson sa Ilopez. Ara da may opsina da sa si Eric Binyas. Mayo man nga pagpamati kay Police Major Jose Ray Pabalan, no? Jose Ray Pabalan sang Dueñas. Kay Nijima, kay Digol, ano ayaw na kamo? Musta kamo da? Maaga pang baligya ni sila priskang isda sa cruising patio sa Dueñas. Mayo lang nga pag baligya ha. Kaga kung gusto nyo magbakal, kadtuin nyo to si Nijima kung si Digol, makayo kamo da sang isda sa ila. Tapos kung gusto nyo man magbakal sa mga lumber products, dito sa Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City, pangitan nyo si Ed Palencia na kay kwanto kay partner Ed's Lumber Supply and General Merchandise. So kung pwede ka mo makatawag sa 0908-1299169, 0939-5299320. Pwede ka mo na to. Kaga sa mga sagod sang sapat, labi na ido, pangitaan nyo si Doc Ronnie Galia kung nara ka mo sa Gimaras, dalaan nyo to sa iya, ara lang dasa sa balay niya o kung nagakadto man sa kisan, may home service mo. So timingin nyo kung ara sa ila balay, sa likod lang sa Provincial Capitol, pangitaan nyo si Doc Ronnie Galia. Hindi ka mo magpadaso-daso sa mga nagapakuno-kuno nga veterinarya nga wala blas ang lisensya. Base lisensya lang niya sa iyang asawa. Hindi ka mo basta-basta magpatublok da sang injeksyon sa inyo ido. Base madisgrasya ido nyo. Kadto ka mo sa rehistrado nga veterinaryan para nga mabulong ang inyong ido kung nagapaluya na. Okay? Hindi ka mo basta-basta siling nga magkadto sa ibang daga pakuno-kuno nga veterinaryan. Tinginet subong, bakal ka mo sang Bukushek, sa Sweetie Bukushek na hamtang sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig Haro. Natimplado sang natimpla sang chemist, no? Mayo ginaya kay budlay na bla pagkaon nga dani. Pure gina nga buko, hindi niya powder, no? Pure na nga buko. Kag tilawin nyo da ang timpla kung ano ang timpla sang Sweetie Bukushek ikumparar sa iban. Kag tapos barato kanaba nada saburuso pa ang sabor, no? Sang Sweetie Bukushek. So hindi ka mo magkalipat. Kung gusto nyo man magpaubra balay,
kadto ka mo sa Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang obra sa mga building kapareho sa mga mansions nga madalag kong mga balay, nagapang design man ni sila. Ang ilaw opisina arada sa Jose del Monte City, Bulacan, no, sa M. Francisco Homes Gio San Jose del Monte City, Bulacan. Block 5 na ara sila sa Block 5. May ara man sila nga engineering and maintenance sa pag-construct sa madalag ko nga mga supermarket sa ilabi na sa Luzon area kag sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336. Pwede man kamo maka-email sa maria_rosem@yahoo.com. Be? Malawaga? Graphics Innovative Mind Computechnics Computer-Aided Services nahamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloy City. Sa unhanang gate sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang Bureau of graphics Fire, kina panagihan ni Sir Manny Sanoy. Gusto niyo magbakas ng itlog? Kadto ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagian nanday William kag Josie Lagman. Pwede mo sila matawagan sa 0947-856-4729. So, pwede nyo na to matawagan sila. So, testingan tanay no, nga matawagan si Mr. Jonathan Cabrera Sangmor, ang Public Information Officer. Kay kaina, may ara sila nga team nga nagkadto sa Villana Extension Haro. Tuyo ini utdan, no? Ang wala makabayad la sang ilang power bill sa more power. Pag-abot nila dito sa Haviliana, primero alas 8 kadto sila nag-inform na. Sa ulihi, ginbalikan nila mga alas 12 pasado. Ay, Diyos ta. Ginsapute ang tao nila to, duwak bilog sa mga pumuluyo to. Hasta na to ang tagiya sa balay nga mo tani ang utdan nila kay ang bill masobra 20 mil, no? Ay nagbigat pa ni kuno nga tuig nga bill niya, ginautay-utayan niya lang sa pagbayad. May ara sila nga disconnection na liter nga ginpadala sa tag-iya sa nga balay abi nga mo na pamilya de Fitas. Diyos ta, pag adto dito sa manugutod, may upod gin man na sa driver kaysang una antes ka mangutod may upod ni nga pulis. Pero why ta mabalan kung nga wala to sang pulis nga duha lang ni abi sila, no? Anong natabo? I-check ta sa PIO sang more power kung nanugid ang mga nagkalahinabo nga duha lang to sila. Mr. Jonathan Cabrera, live kita subong sa Iloilo Newsline. Si Johnny Diaz upod ni mo dire kag si Trixie, mayong gabi sir. So yan, good evening sa inyong mga viewers. Oo. Sir, nakita naton ang report, no? Yaman ka pulis nga may duha ka mo ka mga tawo nga assign ini sila, no? Sa sa disconnection. Ang duwa ninyo katawo ni daw nasa putihan tuod ini ang mga impormasyon nga nakuha man namon na Sir Jonathan Cabrera. Yes sir, natabo siya kanina sa barangay Villana Extension sa Distrito San Haro. Hindi sila duwa, tatlo sila actually, no? Oo. Tatlo. Ang isa ang nagka-cameraman, ang isa ang ginamubog, at ang isa ang nag-aawat. I see. So, ang duha lang amoya ang nasa putihan. Ang manugutod kagang upod ya. Oh, actually team na sila. They are one disconnection team. Oo. Kay naging standard operating procedure na abi nila because ang mga harassments, no, kag mga malicious allegations against them, nakuno, wala sila ginahambalan, kung ano-ano pa ginambal. So, naging standard procedure nila. Once nagpangutod sila, dapat gina-record, gina-videohan, para mai-document ang proseso sa pag-utod. And yes, sir.
So far, at this particular incident, amo man lang ako and makita man no nga may mga video nga na-record man no nga before ina natapungulay gina-istorya sa biktima ang owner kag gina-explain sa iya nga sa matahuron nga paagi nga kinahanglan nila nga i-solve ang disconnection kaya muna ang order sa ila. Then kung gusto nila nga ma-reconnect sila dayon, bayaran nila ang nila nga balance sa opisina sa More Power. Which amo na iya insakto nga proseso. Okay. So ang subject dire sang disconnection amo ni si Joel Dofitas. Sir, pakimas kung sir, di ko naintindihan. Siling ko sir, ang subject dire sang disconnection si Joel Dofitas ang Habiliana Extension naro. My God. Yes, sir. Ang ano, sir? Siling ko sir, ang subject sang disconnection sang More Power amo si Joel Dofitas. Yeah, syempre. Ang sa Habiliana Extension, inang nakapula. Nakapula ni. Nga nagabulig man gali sa pagsaputi sa inyong nga tawo ni. Ganit. Amo na sila. Siya ang account owner, Oo. no? So, ang disconnection notice naka-address sa iya. Si Yung account owner. Oo. So, magluwas ini kay ay Joel Dofitas. Na-identify pa ninyo sir ang duha pa kaiban? Wala pa, no? Kung sa nag-responde ang ating mga otoridad, even si Betigas lang ang nakuha. Why man makilala sang inyo nga mga tinawo nga mo ni mga biktima nga sanday Kevin na James Kahilig kag Abner Simtim ang ini nga mga kaupod to ni Mr. Dofitas? Wala sir, wala na sila nga kakilala sa ibang taba ng mga tao sa palibot, no? They have no way to identify them kung sino lang yung ang uniformahan sa misconnection order. Amo lang nila ang ginapangita kag nagalisensya. Nagapabalo, ayun, actually, nagapabalo, no? Oo. Tisang aga sir, hindi bla nagkadto na tong inyo nga team para sa pagpabalo sila. Pero ginbuyayaw pa ni allegedly sa asawa ni Mr. Dofitas ang inyong team. Why padason nagbalik sang udto? Why na lang tani nagdala sa pulis para nga matawhay na lang? Ano ang nga sir nga why to madalan ng sampulisaw? Ano siya ganito sir, no? Yung account niya ni, kalima na rin sila nga yung issuean sa disconnection notice. Kay delinquent sila yung consumer sa pagbayad. Oo. Yun, no? That's why naman nakuutak. Ito makabatong sila sa bonds, isa lang kabit. No? So, nag-activate yung date. Kaya naman sila bagong attempt na serbihan, nagkalain na team. Pero hindi na gawin yun kaya ginagawa at kinakagin pakog. So, atras ang amon yun. So, nag-disconnect. Yung kaina, hindi na sila ang dati na sorbira, no? Mag-ibag. So, kainang after may mga experience adlaw-adlaw, no? That every time na mahapal sila sa mapabali na ma-disconnect, ha? Habang na naman yung time, kung minapit nyo, ginayag sila, tapos sila. So, ang hambal sa kasawa kaina, although ginayayaw sila, ginaagyanta lang na nila, so ginambalan sila nga, ma'am, kung wala pa ang mister mo, mabalik kami karon sa udto para siya ang amon nga maistorya, no? So, in good faith ng mga personnel natin, nagbalik sa udto, kag ara na gudman ang si Joel. So, ginambalan siya nga, sir, ari kami din, sa mga tinuhuron na paagi nga, diplomasiya ang pagdala. Oo, namin kasi napaabot pa lang dahil nag-iit lang sa udo. So, ang abot na ito, siyempre, ang order sa ila is to implement the disconnection. Doon disconnect. So, sa nag-prepare na sila nga masaka sa hagdan, dito na nag-umpisa ng baybay na sila sa kapatid. Gin-assault na dason sila gali. Yeah,
So ano karon ang plano sir sa nga more power management with regards ni sa natabo sa inyong duha ka mga tawo? We will file a case, no? Definitely. Mm. We process the documentary requirements Haro PNP and we will file the inquest case against them, no? Kung anong evaluations ang investigador na dapat niya file na kaso, we will file it, no? Mm. We will not allow ini matabo kag to tolerate, hindi naman siya pag-tolerate. We need to give justice to our personnel, although bisan papel party naman sila, but they are working on behalf of no power, Yes. our authorized, no, ng mga tao, and this is also to give a message sa ibang mga consumer na yun sila ng mga tao, ginaobra lang nila ang mga obligasyon, Mm. and kung may mga problema ka mo, pag gusto ninyo nga ayusin with no power, you can come to our office and pwede natin ang istoryahan, no? Oh. In fact, ang pagpamuyayaw ninyo, panakit, no, that is na-resolve lang na into cases, no, hindi manami, but still, the fact remains na may balansi ka mo, kag dapat naman kamutdan. In fact, kami na natabo sa ila kaina, binalikan din namin siya dito, kag inside naman ang disconnection sa ila. Oh, so na-disconnect niya sila, Sir Jonathan. Yeah, mga around 4:30 kaina, yung disconnect namun to. And they will, they pay, no? Actually, after the disconnection, nagbayad man sila, full payment. Di mayara magli Oh, sila and sa after inyong nila- bayad? Nagbayad man sila, may pambayad man, and after nga nabayaran, yung obrahan man dahil sila sa work order para sa reconnection, and they will be reconnected anytime subok na gabi. Oo. Di nga ginpaagi pa sa amo ni Sir Man, no? Tani, why na ni tani Amo na, tapos sa amo. muni nga punto, why na tani na sa putihan ng inyong mga tinawo, kay ti sila yung nagatuman man lang na sa ila obligasyon, hindi bla? Correct. Trabaho na nila, munang nila ang source of living, Oo. magtrabaho bilang disconnection team. So, they don't deserve, no? Okay na lang siguro kung biyayawin sila, ginagwanta lang na nila, hindi lang pisikalan, no? Nga ginasakit na sila kasi hindi nila mayo. Oo. So mas mayo ni. Ito lang liyayaw, ayaw ko, although ang mga team na nagkakanto na kabi naman na pamuyayo, pero kung sakit na nila, hindi na. Oh, line na na iya. Priso pasubong ni Sir si Mr. Dofitas. Ano, sir? Napriso pa ni Subong sa Haro Police Station si Nakapriso. Mr. Dofitas, Oo. Dofitas. Na-arresto siya kaina kag nakapreso subong. Oh, so why pa sa makapiyansa? Why pa sa Sir makapiyansa? Probably. Oo. Kay, I don't know kung anong next after that, no? Pag man-bail recommended, nakapiyansa man na sila. Okay. Okay, Oh. saan mo lang physical injury, ang medical report naghambal na 7 days ang iyang healing period. So, I see. Slight physical injury. Okay. So I mas don't know. Depende na sa appreciation sa police and fiscal. okay. So mas mayo ni no. At least nag-acto man kamo dira sa Moro Power with regards sini sa natabo sa inyong tinawo. Mr. Jonathan Cabrera sir, madamo gyud nga salamat sa tinion ginhatag nimo sa Iloilo Newsline. Salamat din sir, no? And again, paabot natin sa ating consumers, no? Kami, ginauga lang na namin ang aming obligasyon bilang taga-collect, no? Sa ginapasok na charges sa amin, no? Out of the total amount, no? Per kilowatt hour na ginabayaran, dahil lang nagkakadto sa more power, only 1 peso and 35 centavos. Ang banda, ginasukot lang na namin para ibayad na, no, sa mga taxes, sa ating nasuklak. Mm. Okay. Nadula nautod sa linya. Redial binang. Oh, sige, i-redial palihog anay. Oh, nga gawa lang. Nautod kita sa linya. Okay. I-check natin liwat.
Kaya ang pamilya Dapitas na gusto nyo magsabat, may open na amon linya 0929-254-4135. Sir Cabrera na utod. So mas mayo ni sir, no? At least nag-akto man kamo kag tagan naman sila sa Antinio mapastar man nila nga ang naglabot pa sa puntong mabayaran man lang gali nila ang ilang electric bill, Mr. Cabrera. Oo. Ang mga ginambal namin sa ila kaina, bayarin nila, hindi ko bigyan nila sa discount. At least wala nga magatubal na sila sa opisina, execute a promissory note, for example, no? But sila ginpulitay nila, and we will reconnect them immediately. Oo. So mas mayo to. Sir, thank you so much, sir. Salamat, sir. Anytime. Thank you. Sige, sir. 47 minutos na nakaligad sa alas 9. Badayon ka mo nga pamatik ag nagatanaw sa Iloilo Newsline. Basa liogbi si Lieutenant Gary Diaz sa Panitan. Mayong gabi. May lang nga pagtanaw daw. From Rin Kawagas. Good evening, Iloilo Newsline from Guimaras. From Guimaras. Hello, may gabi. Carmi de Los Santos Daso, kumusta nung dyan? Thank you. Ari lang, okay lang. Dira sa batch 88 sa Manapla National High School. Mayo lang nga pagtanaw. Batch 84 sa Manapla Elementary School. Salamat sa inyo nga pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Kaya Nonoy Robles da, no? Mayo lang nga pamati kaga pagtanaw. Dira man sa mga kapitanes sa syudad sang Iloilo, labi na kay punong barangay Burnok o kay Roberto Niño sang Kalumpang, nagamonitor sa kay Kapitan Marjorie Gregorios sang Lopesina Norte. Thank you so much. Okay. Mayong gabi tagpalamati sa R5 sa liwat sa taga R5 da lawag ta nato gina mayo lang nga pamati da kay Corporal no Sanchez ay mama mo da regards lang lende kay Mar regards lang da sa inyo. So sa taga R5 da daw hidlaw man ta sa taga R5 ba. Sige. Ikuan pa noy. Pamilya Cabalonga, Pamilya Bautista, sang South San Jose Molo. Thank you so much sa pagtanaw. Okay? Sino pa? From Joe Mayor Mustana. Mayor. Mustana nung Johnny. Okay lang. Amo na siya ang presidente sa sa panawagan ilang asosasyon sa Provincial Capitol. Sa kay Joel Tormonda, kay Reca Barles, kay Erle Garcia, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati. Dugay no iplita ang kay Governor at Defensor de. Noy, ari din noy. Dende. Way ko kita noy. Way ko makita ang plug. Way na kakasgara i-prepare liog kay plita na kay Governor. Dire kita anay sa natabo tublas Kalbayog nga ginapagwa sa mga pulis nga may shoot out ang natabo to sa pagpatay to kay Mayor Ronaldo Aquino kaga 3 pa ka mga pulis. Ginapaimbestigahan sang Kampo Krami. Magluwas nga ginaimbestigahan sang Kampo Krami ang natabo nga shootout. Ginapaimbestigahan Manila ang ginhimo nga aktwasyon to nga pagpadala sang sulat ni Police Lieutenant Calabria to sa Hall of Justice sa Clerk of Court nga nagapangayo sa listahan sa pangalan sa mga lawyers nga nagahandol sang kaso nga iya ka miyembro sang Communist Party of the Philippines o kung CPP. Ginrelieve ang Chief of Police ng Calbayog City, si Lieutenant Colonel Niel Montaño. Kag siyam pa ka mga police non-commissioned officers na lakip dire nga na ginrelieve si Lieutenant Fernando Calabria, ang Intel Chief
sang Calbayog City Police Station. Nalabot ta ang spokesperson sang Philippine National Police. Kamkrami si Police Brigadier General L. De Brandi Osana. Kagin pamangkot ta siya kon na relieve gid man ang ining nga mga pulis sang Calbayog City kag ano ang status na nila. Water lily subong status nila, no? Floating. Ginaimbestigahan ang natabo nga shootout. Samtang si Calabria ginaimbestigahan naman sang IAS. Yari si Brigadier General L. De Brandi Osana. Well, ang purpose na naman po para magkaroon ng impartial investigation, sinasabi muna sa kanilang mga posisyon, yung pong mga personnel nito para magpaadon ang may kakagawa kung sino-sino po ang kailangan magkatong tungkol sa pangyayari nito. At of course, nauna lang na hindi po yung lieutenant na escalated officer ng Calbayog po para naman malaman natin kung ano po ang pangyayari at yung katotohanan nito mga dito. Maliban sa nangyari niya shootout, mayroong ibang reason pa sir na bakit na-relieve sila? Ito naman sa kasama na rin yung isang opisyal at yung chief of police. Ito po ay sa ma-determine kung ano ang kanilang responsibility po sa pangyayari na nagkaroon po ng shooting incident, no? Yes, sir. So wanted to find out whether these people also have knowledge, but that is yun naman na sila naman po ay merong suspicious. Ang importante lang po is magkaroon lang po ng paglilinaw at para hindi naman po magsugan sa mga mamayan, sila po ay pinagdal muna sa kanilang posisyon. Saan sila sir inilagay? For now, I guess we are in the hospital or so far nasa pananalaga po sila ng potential director ng summer po. So, maliban doon sa kaya Police Lieutenant Montaño, how true is the report na na-relieve din ang chief ng intelligence section na si Police Lieutenant Fernando Calabria? Well, yung kay Inspector Calabria o Lieutenant Calabria, ito po ay isang bagay na kinakaharap niya ngayon matapos niyang i-release dahil nga po sa discretion na sa kanyang pagsusulat ng communication papunta sa korte, no? Yes, sir. Hindi ayon sa ating politika, pinaimbestigahan niya po siya dito sa punto at mamarapating ng pagmuan ng PNP na siya muna i-release dahil isang bagay po ito na hindi po sangayon ng ating pagmuan. At eventually, mapapaimbestigahan din po siya sa ginawa niya po ito. Nakita po namin sir sa letter yan na tinadala doon sa Clerk of Court, Hall of Justice, sabi niya na order daw ng higher command. Ano ang tinutukoy niya na higher command? Saan ito sir? Wala pong kinalaman ang National Headquarters, hindi po nagbibigay ng kautusan ang ating manho, particularly sa letter of sa mga ganitong bagay. In the first place, ito po ay initiative ng inspector, ng lieutenant sa Calabria, at talaga po naman yung kanyang kalisipan na sa ating sa kautusan, maaaring ito ay na-consider na lang para ma-figure pasisyan ako, pero wala pong kinalaman ng National Headquarters. So, kahit sino mang higher up, sinasabi niyang merong pagbibigay ng kaituro sa kanya o pagkagawa. So subject din siya ng investigation. That's right, sir. Anong nag-imbestiga sa kanila lahat sir? Meron po yung isang grupo that is responsible for conducting investigation dun sa SICC, no? Ito naman po sa Calbayog. Dito naman po sa usapin ni Lieutenant Calabria, sa po ay pa-investigahan sa provincial IAS, no? Yes. Sa Internal Affairs Service. Kung bakit na nagawa yan, yun ang pagpadala ng sulat doon sa Clerk of Court.
Tama po, sir. That's right. So, sino ang nag-replace sa kanya, sir? As Intel Chief? Well, meron po siyang kapansin doon at the chief of police naman po yung na-release. So, we'll await kung ano magiging result ng investigation. Oh. How about sino, sir, ang nag-replace doon niya sa kay Lieutenant Colonel Montaño? I would assume meron na po siyang kapalit, no? Yes, sir. Just from the regional director kung sino po yung replacement niya. For the meantime na sila po ay kasalang sa masusing investigation po. Oh. But that is again not meant to say that they are suspect. We just have to find out the truth. Meanwhile, na kailangan po silang tantamunan sa kanilang posisyon para maging impartial po yung Yes, sir. Para impartial naman. Pero sa kanilang initial report, sir, bakit nangyari doon sa shootout, sir, no? Bakit nangyari ang shootout at namatay si Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino? Ito ngayon po ang kinakandakan ng investigasyon ng Special Investigation Task Force. Sa palagay ko naman, dahil nandiyan na rin po ang NBI, typically po yung truth behind what happened and we'll see to it that justice will be served dun po sa mga biktima. I see. So, wait and see tayo kung anong maging result ng investigation, sir. Yes, sir. Oo. Tama po. Brigadier General Usana, sir, maraming salamat po na ibinigay mo dito po sa amin sa Iloilo Newsline. Maraming salamat din po, sir. God bless po. Thank you po. Nabatean si Police Brigadier General L. De Brandy Usana, spokesperson sang Philippine National Police. So mo to ang confirmation kung nga ang na-relieve si Lieutenant Colonel Niel Montaño, ang Chief of Police sang Calbayog City Police Station, kag ang iyang Intel Chief nga si Police Lieutenant Fernando Calabria. Ang nagbulos kay Montaño, si Lieutenant Colonel Rodolfo Albutra, ang pwesto kung ginbutang sa pwesto sang Police Regional Office Number 8 Director. Ti Water Lily subong si Colonel Montaño kag si Lieutenant Calabria upod sa siyampa ka mga police non-commissioned officers. So amo ni siling ta nga hindi kamo dapat padaso-daso kay mabudlay, may lang pagpamati nung Art Calsas kay Giovanni Vai. Sir, good evening. Nagamba siya, God bless. Kay Lorraine Yanson Kaninsya. Good evening sa inyong adua, pamilya, shout out lang, sa family family Yanson. Novera or watching from Victoria City. May lang pagpamati sa pamilya Yanson da. Kag sa kay ng Padang, nung Rodel, sa mga kabataan nila da, kay Lowe, kay Gigi, kag sa mga kapuhan da, mayong gabi sa inyong tanan, kumusta na kamo? Kay Tita Shirley, kay Daicielo, kay Bibi, kay Nini da, kumusta na kamo? Kadtuan ta naman, ang parte ni sa curfew for minors. Kay may mga kabataan nga nagalinagaw pa bisan tungang gabi now. Wabla, may duwa to ka mga natiruhan to sa tansa. Kay daw mayara tong pag binaisay. Mayong isaya ang 16 anyos outpatient na. Pero ang 19 anyos ara pa sa ospital. Kay bisan gabi na, sige palinagaw be, siling mo na nga mga ginikanan, tatapan nyo na, puguhan nyo na yung mga kabataan. Mayara gidya nga sa lawayon. Nagamba, pag inakon din na maglagaw, kung gabi Di mayara pa gidya nagalagaw. Nga sige pa ya Japon linagaw nila. Waay gapahimunong sa ilang balay. Tim pamangkot ang PST mo kay si Mr. Jack Conlo, head sang PST mo, underman ini siya, no? Nagpakigangot siya sa mga pulis sang ICPO. Ilabi na kay ICPO Director Oldarico Garbanzos
nangayo sa bulig parte ni sa paglalagaw sang mga minor de edad bisan gabi na. Yari si Mr. Jekono. Yes, observe natin na medyo nag-relax na pakiabi sa atong minors pag-lead sa curfew natin. Wala, dalaman sila. Ngayon din, sakit ay ang ginapatuman yung curfew for minors sa mga na plastic gabi. And sila kita sa PNP kasi ato personnel nga mas pasakaroon ang pag-patrol sa atong mga kasutakon sa mga minors, no? Eh, base bala nalipat sila na pininadala sila sa pag-lead ng curfew. But ang ato niya minors remain ang curfew because they're done sa kitang ginapatuman. Kaya so buong ginaplastar na ng ato niya mga different land sa gabi para maka-augment mag-depende sa pag-implement ng atong curfew for minors. Oh, ang curfew for minors base sa ordinansa alas 10 gabi tubtob alas 4 sa ang kagahon. Yes, 10 p.m. to 4 a.m. talaga curfew for minors natin. Oh, kung inali nga mayara abi Sir Jack nga nagalinagaw-lagaw pa nga mga curfew for kung nga mga minors. Hindi lang mga minor de edad niya may salabto na stang ilagin ka na. Yes, ginagawa sa atin na sa Children's and Women's Desk sa atin sa SWDO para nga ginatangsiling na katawag ng gilikanan, no? Muna ang prosedure natin once madakpan ang isang minor. So may ara kita na diyan sa na ginakatawag ang atong mga gilikanan para sa mga face offense, para sa counseling, at para sa pag-remind at pagpapalo sa ilang mga ilang katataan nag-violate sa atong ordinansa. Oo, kag hindi lang lagaw ang ilang ginahimo, way pa nag-observe sa health protocols para yun sa paggamit sa face mask sa Sir Jack. Yes, so kinain mo observation na Sir Diaz, kaya kung makita mo kalamanan, minors sa gabi, ang huwag kasunod sila. Hindi lang ang health protocols pagba sa ila balay dapat i-practice gina nila. Yes, hindi ko sabihin, hindi ko na napagkagawa ang atol nga 15 years old until based sa atol national IETF guidelines. Kung sabihin, hindi pa na sa pwede kagawa, no? So, gusto nga sa ilang mga panimalay. Dira? Si Mr. Jekonlo. So amo tong iya nga nga panugya nga dapat hindi ka mo usagad linagaw, hindi ka mo usagad gwa. Kamo nga mga minor de edad. Under pa kamo sa supervision sang inyong nga ginikanan. Kamo man nga mga ginikanan, tanawan yung mga kabataan nyo, bla. Hindi kay pabayaan nyo lang sagad linagaw nga way gani Christmas. Bantayin nyo sa mayo inyong mga bata. Kay kung ninali nga pang-rescuehon ina sila, pangwaon nina sila, dalon to sa police station, dayon nyo naman hibi-ibi. Pero, kamuman kung kisaang may mga sala, tipunan nyo, puguhan yung mga bata nyo, pag alas 6 pa lang, puguhan nyo na pareho sa mga manok. Standby sa atong mga listeners ka mga viewers, may lang ang pagpamati kay nung Ibrahim, Kalanaw, kay ang Kamlunda, may lang ang pagpamati kay Danny Villases, ay sino ni sa Negros, pamilya Sirato, no? May lang pagpamati kay Father Gamarcha, no? Thank you so much sa pamilya ni Melrosa Villarin Pinida sa Cebu. Thank you gid. Kay Gingging Sotaridona, dira man sa US. Thank you so much kay Maninay Magdalena Sales, kay Maninoy da. Kumusta na kamo? Maninoy Tamida. Okay lang kamo da. Kay Tutong kay Nonoy Benito Sales sang UK. Thank you gid sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Kay Engineer Joey, kumusta na? Kay Chalt, Chat, kay Tutong Lyric, kay Chichi, Bibi. Kahit ito chat, nakapaniben ka na. Oh, nibi na So, standby. Makwantanay sa kay gobernador, iangot na ni sa city, diyo. Nga dapat i-observe ninyo ang health protocols, kayo, hindi nyo na pagulatan nga magtaas naman na ma-infect sa COVID. No? Magpamati ka mo sa aton nga mga lideres, sa mga barangay officials, pamati ka mo. Hindi ka mo sagad dinungol, magpakatiga ulo. Si gobernador, gabira-bira na kampanya para nga mapanubo ang ma-infect sang COVID sa probinsya sang Iloilo. Ginadumlian na to ang pagtipon-tipon.
ginamanduan niya na gani mga barangay officials, mga mayors, kag ang mga pulis naton nga i-intercept kung sino madang mga dungol nga nagalapas ang iyang executive order. Yari si Governor Defensor. Mga kasimanwa, ini si Governor Toto Defensor. Liwat kita nga nagapanawagan sang inyo padayon nga kooperasyon sa aton away batok sa COVID-19. Base sa Executive Order number 183J, padayon nga ginadumilian ang paghiwat sa mga pagtililipon pero sang birthday, kag fiesta celebrations, kag haya sa patay. Likawan lang anay ang pag-imbita sa mga bisita magluwas lamang sa inyong malapit nga himata o kung upod sa balay. Ginapahanumdom man naton nga ang pagkadto kag paghiwat sa mga excursion sa mga beach kag inland resorts dapat limitado lamang sa mga katapo sang pamilya. Ginamanduan ang management sa mga resort nga mag-monitor kag ipasiguro na ginasunod sa mga bisita ang minimum health standards. Padayon man sa gihapon nga ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Sa mga nagatrabaho kag nagakadto sa mga merkado, magsuksok kid permi sang face mask kag face shield kag magdistansya sang indi magnubo sa 1 ka metro sa inyo kaingod. Hindi pagkalimtan nga yara lang gihapon sa aton palibot ang COVID-19 virus. Gani, dapat gid kita maghalong. Dumdumon gid naton ang 3 ka M, magsuksok sang face mask kag face shield, magdistansya kag maghugas permi sang kamot. Kinahanglan naton magbinuligay agud matap na ang padayon nga paglaptas sang COVID-19. Si Governor Arthur Defensor Jr. So amo tong iyang panugyan no sa tanan sa probinsya sang Iloilo. So kuha nato ng update sa COVID sa Western Visayas, Pilipinas kag worldwide. Iloilo Newsline COVID update. B? Here are the COVID updates. Philippines sources www.uh.gov.ph. New cases 5,404. New recoveries 71 and new deaths 8. Total active cases 53,479. Total recoveries 560,577. Total deaths 12,837. Philippines to. Western Visayas source is wvmc.uh.gov.ph. Total active cases 1,210. Total cases 25,883. Recoveries reported today 88 plus. Total reported recoveries 23,906. Deaths reported today 2 plus. Total reported deaths 761. Worldwide source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 120,478,621. Nagtaas na gid last time mga 119 lang. The total deaths 2,666,464. Total recovered 97,024,311. Okay. Iloilo Newsline COVID update. Sa mga pumuluyo sa South San Jose, sa North San Jose mayong gabi lang. Kay paliwat sa taga R5, Police Lieutenant Colonel Victorino Romanillos, Police Lieutenant Colonel Solis Kababayan, Major Tolosa, ay Major Burio, kay PEMS Catedralia, Police Senior Master Sergeant De Los Santos, Police Staff Sergeant Delgado, Police Staff Sergeant Aswilan, Police Staff Sergeant Camano, Police Staff Sergeant Kinisio, Corporal Estopado, Police Corporal Fusin, Police Corporal Ong, kag Police Corporal
Sanchez. Mayong gabi gid sa inyo nga tanan. Salamat sa pagtanaw sa Iloilo Newsline. So sa mga wala malabutan da sa amon sa pagtamyaw, don't worry. Sa taga Capitol, mayong gabi sa taga City Hall, IGP Herbas da. Ag sa kay Jinel Baklay, happy birthday. Happy birthday lang da sa Radyo ng Bayan. Happy birthday. Radyo Pilipinas. Ninang Ronjeda, musta? Kay Madsa, kay Bing Pabiuna, musta na Mads? Okay lang? So sa iban pa nga namon nga mga listeners kag mga viewers, salamat gid. No? Sa wala untat nga pagtutok, pagpamati dire sa Iloilo Newsline. Liwat like nyo, share, and follow. Tapos, i-subscribe nyo ang YouTube sang Iloilo Newsline. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz. Kag ako naman Johnny Yanson Diaz. Sa mga vendors gali sa series kag sa mga vlogad sa mayong gabi da kag sa mga personnel sa Balyacar Transit Incorporated, mayong gabi sa inyong tanan. Dire lang kita kutob sa atong nga pagpangalagad. Kitahay naman kita buwas. Madamo gi nga salamat kag mayong gabi, Pilipinas!